Jotono sari kaham Tiprahastin joto lukurok norokno kaisa ani bukhani kokno share khaina muchungmani bagui tini noron bwskango miyani haisalo belai khe kotorma incident wngwi thangkha norok jotono saimano chini khumlung amchaio Tipra Mwthangni supporter khorok bwrwi BJP themrarok bai bujakmani keboni khunju kichikha keboni phikung bwchamchari bujakha keboni yathego bujakha keboni bokhrogo bujakha amongkha miyani incident aro chwng saimankha je borok kaisani jagani tei kaisa jagao thanglai tongmani obo hainui chwng news o nugo hingkhai ah jorao chini hasteni CM ni program bo tongo hinui khwnao kaisa kok sawo norokno ang je jagao CM ni program hinui Tiprasa elakao happaikha hingkhai tamung gwi amsuk jepropono nini walai bulai toklai amo srishti nana chini thangnaio oro mungia kamio belai ur nanglaikha secondly mandaio jepro CM phaipro afro Tipra Mwtharokni virally tongo 25 jona sai kwbang case rijakha tabo haine hai khumulungo Tipra Mwthangni supporter khorok bwrwirok bujago khani khwnawkha nugokha arei Tiprasarok tamung gwi aswk wansuknani babinani khasiya joto Tiprasa yamo koekjona Tiprasarok haichi naidi bwskango chini chongmari ADC boot na thangui tong thi ase khlaidi kaham kok sak bai sak bulaiui sak bai sak nini walaile nung tamo manaiba 76 years जों जे थंजागै फाइमानि ओम हाइखेनो थंजागै फायो मो हाइखेनो थंजागै फायो निनि चुकलि सकनायखाय बय याम बस्कांगो फेस टू फेस रलायनाय हंगाखाय Tiprasa be Tiprasa kisisa wansuknai gorongrok wansuknai sidiba chini neta kotor kotorok chini Tiprasa neta rokta kisisa wansugui nai sidiba जों Tiprasarok जों kaisabo जों अधिकार maya जों kaisabo अधिकार kwrwi chini land ni power kwrwi chini rang ni power kwrwi chini political ni power kwrwi chini kono phano se अधिकार kwrwi 2026 o TTA ADC election na thangui tongo aro no taisa kafra laiui o election ni bagui walai laiui bulai laiui toklai laiui tongtong norok wansugui de nai tini Tiprasa elaka area o BC election porjonto kaisa khlaijakya bwswk lachima singsa
गोबां मानसिनि तिप्रासा एलाका एरिया हाबै ताबुखाय तामा चुकली रबो चुकली yang tiprasa be tiprasa kai nanglainai tiprasa kai nanglainai phiaba chukli rai kai yor sanai kai otei dolsarok tawan suk dijet nini u Montri Dr. Manik Saha kai খুব kaham nei jibono tasong dehaisi norkai mukhyamantri no ekdom kaham hini norkai chongui tongo haida Mukhyamantri no noro asuk de kaham hini chong Mukhyamantri asung no kaham hini wansugui tiprasani bagi samuno khlai tongo hingkangkai tiprasani development tiprasani je odhikar tangi khlai jaiga tabu aba noro salai tongo Manik Saha kai pelai ki kaham tiprasa se engko tiprasa rongni mukti datapu Manik Saha sab samo o Butua Bikash Montri Tiprasarok Mwthang jaknani hingkai u ungko singna nangnai pu CM Dr. Manik Saha Siphu bosi Tiprasarok no Mwthang nai pu musu Butua samung bahai ke asu noroni brain amai ke phaikeba noroni bokhoroko bahai ke amsu ke wansuk mung phaikeba je Manik Saha si mukti data Tiprasarok ni bagai Tiprasani mukti data Tiprasarok no mukti data rina ni hingkangkai BC election khlai jagya by election edisio duita seat tomani khlai jagya ha nini direct funding khlai jagya roman script engko bill pass khai jagya nini land power jagya nini ha gobangma titi edc ni je bill pass khai rohojak mani kaisa be implement kaisa bono engko bill pass khlai jagya amada norok ni mukti data abar taisa stubna ni edisio tu bana ni norok saito lai takai takho bai takho sinia wala ribui ha bola ribui toni khona norok tai salbusuk khasi angai tongnai norok tai salbusuk khasi angai tongnai Tiprasarok borokni culture borokni tongmung chamung borokni agini je sericity je tui phaimani jotto laibuma swkamawi sokomori tongo o Manik Saha amse norokai Manik Saha se mukti data hinai norokai tabo salai tongko besi din kwrui Tiprasa komarna nai tongkha 2026 faikangkai no delimitation nai okok jotto netaro kahamakai saimano jefru luk gonona nai jefru delimitation nai 1949 no Tiprasa busuk percentage tongmani ayang rona ni Hindu wanji phainai rok percentage busuk tongmani tabuk latest 2025 nisai sikang 2011 ni kongno sadi percentage busuk tongmani tabuk Tiprasarok borok tabuk busuk ni thangkha tabuk 2026 so hingka kaino delimitation nai luk gona nai aproni borok busuk nai turuk manthai seplejagoi odhikar rwjagya wngoi phaitung amokhaino ro chinta kwrui o ang podobubar khayo ang CPM khayo ang BJP khayo ang Tipramotha khayo ama haike da tonglainai ba bubagrani ideology bubagrani naharmung bubagrani bini imang kisisa sarapsa romoi no wan sugui nai na ba sarapsa no rom dehaiji sarapsa romoi wan sugui nai dehaiji bubagra saboni bagi fight khlai bubagra saboni bagi fight khlai boni saisung hamui jai thana bagi bo fight khayo
na kewol Tiprasani bagi fight khlayo. Bobagrani sanmung Tiprasarok no ostito rokha khlainani land rights, political rights nini kabangma Tiprasa hamkhrani bagai thinangni bagai khlai kalangna naitung ama Tiprama tha sungsiminta khlainai ba nungbo wansungna nangnai omo Tiprasani demand belai kaham and support khaina nang hunise wansukna nangmani jagao o Manik Saha se mukti data hanai tubu oi ha nijeni Tiprasa elakao tubu oi mahai ki ei walari mani bolari mani amakai belai jagala khaisi amakai belai ke jagala norok BJP जनजाति rok jengse develop khayo are non develop biko boro hino non develop boro hino non develop bo jagao sari chini elako phaini ne phedi tabo bo lama kwrei ha boro noroni develop bo jaga noroni develop sari kok thaisa sei dofani bai kok sara gya assembly thakai joton chup na Bikash sawo na Rampodo sawo na tei netara kok sawo norong no nugui bai kabangma monei bai khaisi norong no nugui belai boi monei bai kha lachina sisina ba dofa yok na musungjak mani bagi kabangma ayuk muyuk nglai tongkha pura notice thansa ngai khorang tisana bagai bobagra chaitogrei tonika nung nokni borok se khasiya bui khasi phai tongkha nung nokni borok khai khasiya ko tabuk bo salai tongkho mukti data hanai Manik Saha se mukti data pho Tiprasani musu Butua no Montri chongkha ba Manik Saha no mukti data bang sine ble ayang nani phainai Bangladeshi arte kisa kok sanamusung kabang masini Tiprasarok bo tini singlai kwrei borok ba sing mana nango singlai je ma jaga no ma thangnai jing je ma chama jaga no singlai ma rifrinai ma tongnai 76 bosor jeng moti ke mangno chai phaika jeng 76 bosor wak manai tok manai pun manai khitai manai ha khotong manai riginai manai bating manai dek manai gunda manai Mane no phaika ble tamuk unnoti ingkha chini mani chana na huni rifre layo yang dofa komoroi tongmakhai kebo saimia haisi yang dofa komoroi kölögoi buibai saknaya khlaijagoi buibai hanang pinang khlaijagoi tongmakhai norok saimia haisi kabangma chini borok lekha pora ganang chakri maya burung kalai tong bekar mang chakri de mangkha chakri de rijakha kabangma chini kami amsayo lama kwrei current kwrei tui kwrei adangkha nini ADC elaka no develop khainani hingkakai khlainai hingkakai nungsi khorang mati sanai jungsi khorang mati sanai jung ADC elaka chung tongnai jungsi khorang mati sanai haisi
Direct funding additional di. Direct funding additional di. Joto develop nai. Jung sanai nai thok nai hechi. Police bill ti Sakha amobo. Tabobo bill pass khai jagya. ADCO ka bill pass khai roka. Rajya Sarkar ka bill pass khai jagya. Nini kabang man nini bill pass khai rohojak tong ble. Kichapon khlai jagya. Illegal migrants ang nar ne phainai Hindu wanjirok rokhlaina ni bagai soba khlaikha chini borom ganang MLA Ranjit. Abono bo nasle jaglai bai mani. Roman screen ni bagai koibar jani lama kasulaikha khlai rijagya. ADCO Sarkar phaikaise 125 bo bill pass khainai phu. Butua Montri Bikash. Oro bokhorogo maisao gyan ungliana. Wansok baidi khasirik di jora tongsani 2026 phaikangkai delimitation nai thanjak lai choba khai jodino bobagaran sakolomo tongoi chini manthaino maya sak jora jung Mwthang jagya hechi Mwthang jaknani bagai kaisa no lama bobagara. O bobagara no free tongdi bobagaran sakolomo tongdi bobagaran kok khnai tongdi salsa jung Mwthang jaknai. Abri bagino joto Tiprasa o hasteni lukurok thansa ngdi bobagaran logirdi phainani salo jung nangkhangkai jung theinani potonto raji mangna hechi chini hano narokna bagai chini dofano narokna ni bagai chini phainai next generation no Mwthangai buini yakni satok pitok khaijani yakni yokna ni bagai thansa ma tongna hechi thansa se kotor party kotor ya hechi Tiprasarok tini tongmano khana kring thamano BJP tini tongmano khana kring mano jatile thansa tongnai do phale thansa se tongnai do phale kaisa se tongnai komor phaigla komor yakhai narokna ni bagai no jung thansa nglayano norono kok asono kwchana muchungo hambai jotono no kok thaisa thaini chajagya tongkhakai norok nakarbai jadi jodino sajagai kaham no omo wansuk thaino hini hingkai ba comment no sadi video no share khaidi tei kwbangma chini lukorok nugyarok saimaya khorok khnaya khorok buji manani saimanani hambai jotono no hor kaham.